Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Di sini kami sedang menaikkan mesin pemanen padi Yanmar A5s ke atas mobil truk dan siap untuk berangkat untuk memanen padi di sawah. Lihat ya. Oke, dan sekarang kita sudah sampai di sawah dan langsung ngebut gas full cuman kalinya, meskipun di sawah yang berlumpur